Demokrasia haruka ona ekipa ida hodi halo observasaun ba kompañia ne'ebé fa'an foos ho folin karun iha munisípiu hotu. Kestaun ne'e hato'o husi Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia no Ministru Turizmu ho Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, ba jornalista bainhira remata hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, segunda ne'e. Vise-Primeiru-Ministru ne'e hateten, oras ne'e ekipa tun ona halo observasaun no monitorizasaun ba kompañia ne'ebé fa'an foos ho folin karun iha merkadu. Koko, tenta ona, dezde tinan uluk liuhusi Vise-Primeiru-Ministru, ha'u rasik, fó ona subsídiu. Maibé ita hatete katak se subsídiu ne'e mak la'o beibeik-beibeik iha rai ne'ebé de'it mós sei la konsege rezolve ida-ne'e. Maibé ita tenta para redús foos nia folin. Ami rona rasik, além ke na'in prezidente mós hato'o, ami rasik bá monitor, iha fatin balu, la'ós hotu-hotu. Nia dehan liga ho problema foos, Prezidente Repúblika rasik mós preokupa, tanba ne'e governu tenta atu rezolve, nune'e bele normaliza folin iha merkadu. Iha kompañia balun nakar fa'an foos ho folin ne'ebé karun, bainhira governu la bá halo monitorizasaun ou kontrola, sira fa'an to'o folin dolar 20 to'o dolar 22 kada saka. Emerenciana Pinto, STL News.